пулсан халӑх пулать, халӑх пулсан ҫӗршыв пулать. Ҫапла пултӑр. Пирӗн килес. Сирӗнпе Татьяна Ильина тата ҫапла пултӑр кӑларӑм. Паян пуҫарас тенӗ темӑна эпир кашни кӑларӑмра тенӗ пекех кӑшт та пулин сӗртӗнсе иртетпӗр. Тӑван чӑваш чӗлхи. Малтан сире интернетра чӑваш халӑх сайтӗнче пыракан калаҫу сыпӑкне илсе кӑтартасшӑн эпӗ, сӑмах пуҫарса яма. Чӑваш чӗлхи пирки паян ҫапла калас пулать. Темӗн чухлӗ саккун йышӑнсан та вӗсене пурнӑҫламасан усси ҫук. Хамӑра хамӑр суйса ларас мар. Ман шутпа тем тесен те чӗлхене пӗтерес шут тытнӑ. Ҫавӑнпа ӗнтӗ чӗлхене аталантарас ӗҫре пур ҫӗрте те ятне кӑна тӑваҫҫӗ. Аякран пӑхсан чӗлхешӗн ӗҫленӗ пек туйӑнать. Сӑнаса пӑхсан вара паллӑ ӗнтӗ каялла утапӑр. Сӑлтавӗсене тупсан аванччӗ те. Чӑваш чӗлхине хирӗҫ ӗҫлесси халӑхран тухман. Ҫакна интеллигенци тӑвать. Республика пурнӑҫӗнче чӑваш чӗлхипе усӑ курассине чакарса та чакарса пыни мӗн патне илсе ҫитерӗ? Халӑх пире ку чӗлхе кирлӗ мар тесе каласси патне. Аркату механизмӗ тахҫантанпах ӗҫлет ӗнтӗ, ӑна паян чармасан ыран кая юлӑпӑр. Вӑт ҫапла ҫыраҫҫӗ интернетра. Ку, паллах, вӗр ҫӗнӗ шухӑш мар ӗнтӗ. Кун пирки эпир хамӑр тахҫантанпах калаҫатпӑр. Пирӗн халӑх та 100 ҫул ытла калаҫать пуль, тен, ытларах та пулмасассӑн. Анчах та чӗлхеҫӗсем каланӑ тӑрӑх, ҫамрӑк ҫырулӑхсем ҫакӑн пек нушана пурте тӳсеҫҫӗ. Айтӑр-ха паян пирӗн пата килнӗ хӑнасемпе паллаштарам сире. Галина Васильевна Абрамова, Раҫҫей Федерацийӗн пӗтӗмӗшле вӗрентӗвӗн хисеплӗ ӗҫченӗ, Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ вӗрентекенӗ, Раҫҫей халӑх вӗрентекенӗ. Олег Иванович Печников, педагогика наукисен кандидачӗ, доцент. Хапӑл тӑватпӑр. Вера Кузьминична Кузьмина, СССР халӑх артисчӗ. Ҫав тери хавас сире курма кунта. Валерий Владимирович Тургай, Хыпар издательство ҫурчӗн директорӗ, тӗп редакторӗ, чӑваш халӑх поэчӗ. Юлия Александровна Силем, Чӑваш Республикин культура тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ, философи наукисен кандидачӗ. Геннадий Павлович Медведев, Чӑваш Республикинчи театр ӗҫченӗсен пӗрлешӗвӗн ертӳҫи. Хапӑл тӑватпӑр яланах. Унсӑр пуҫне пирӗн паян хӑнасем асӑрхарӑр пулӗ пирӗн виҫӗ професси кунта. Вӗрентекенсем, журналистсем, писательсем тейӗпӗр, виҫӗ-тӑватӑ професси пулать пуль-ха, тата сцена ӑстисем. Залра ларакансем те шӑпах ҫак профессипе ҫыхӑннӑ ҫынсем. Пирӗншӗн пуриншӗн те ӗнтӗ, тӗрӗссипе каласан, чӗлхе вӑл мӗн вӑл пирӗншӗн? Чӗлхе вӑл ӗҫ хатӗрӗ, ҫапла вӗт? Пуриншӗн те. Педагогсемшӗн те вӗсем ачасене чӗлхене алла илме вӗрентеҫҫӗ, унӑн саккунӗсене. Журналистсем халӑхпа хаҫат урлӑ, радио, телевидени урлӑ калаҫаҫҫӗ. Сцена ӑстисем вӗсене ӗнтӗ хӑй Тури хӑй каланӑ хитре калаҫма сцена ҫинчен. Апла пулсан эпир пурте сӑмахпа, чӗлхепе ҫыхӑннӑскерсем. Атьӑр-ха кӗрсе каяр чи малтан орфографи темине. Тахҫантанпах пире чуна ыраттаракан япала. Ку кӑларӑма хатӗрленӗ чухне эпӗ тӗрлӗ ҫынпа калаҫса пӑхрӑм. Тен, паян икӗ хут ытларах та пулмаллаччӗ пуль кунта халӑх. Шел пулин те, нумайӑшӗн сӑлтав тупӑнчӗ. Сӑлтавӗ, тен, шухӑшласа тупни те. Сирӗнпе тӗл пуласшӑн пулмарӗҫ вӗсем. Апла пулсассӑн пирӗн икӗ ен пулмаллаччӗ кунта. Пӗр енӗсем кивӗ орфографишӗн тейӗпӗр, кунта вӗсем пуҫтарӑннӑ пан. Кивӗ е традициллӗ тейӗпӗр, Йӗркеллӗ орфографи. Хӑнӑхнӑ орфографи. орфографи. Теприсем 20 ҫул каялла пӗтӗм чӗлхене пӑтратса янӑ орфографи майлӑ ҫынсем. Вӗсем кунта тӗрӗссипе каласан паян ҫук тесен те тӗрӗсех пуль ҫапла вӗт. Тен, кам та пулин залра ларакансенчен тупӑнать те. Кам пӗлет. Галина Васильевна сӑмаха кунтан пуҫлар пулӗ. Мӗншӗн тесессӗн нумай пулмасть Галина Васильевна. Сирӗн пата тен киле пырса, кама урама чӗнсе тухса пӗр ҫырӑва ал пустарчӗ. Ҫав ҫыру пирки малтан унтан ыйтӑвне мӗнле татса пама май пурри ҫинчен хӑвӑр шухӑшӗсене пӗлтерсе пӗрччӗ. Эпӗ ӗнтӗ ҫыруччен малтан каласа хӑварасшӑн. Кӑҫал чӑваш чӗлхин орфографи комиссийӗ ӗнтӗ нумай тӗлпулу ирттерчӗ, хӑйӗн нумай ларӑвне ирттерчӗ. Юлашки ларура ӗнтӗ мана та чӗнчӗҫ. Вӗренӳ кӗнекисен авторӗ пулнӑ май тата вӗрентекен пулнӑ май. Ларӑва кӑна чӗнчӗҫ е эсӗр комисси членӗ? Комисси членӗ юлашкинчен мана кӗртнӗччӗ. Петр Яковлевич Яковлев пирӗн паллӑ фонетист ертсе пычӗ ӗнтӗ. Паллах, мӗнле комиссире икӗ шухӑшлӑ ҫынсем унта пулчӗҫ. Пӗрисем пӗрле ҫыртарасшӑн ӗнтӗ уйӑрнӑ сӑмахсене. Тепӗр енӗ ӗнтӗ вӑл мӗнле улшӑну кӗртнӗ ӗнтӗ, сӑмахсене мӗнле пайласа пӗтернӗ, вӗсем ӗнтӗ хӑйсен шухӑшӗсене улӑштарасшӑн мар ӗнтӗ. Ну, ҫавах та Петр Яковлевич вӑл ҫураҫуллӑ ертсе пыма тӑрӑшрӗ. Нихӑш еннелле те сулӑнмарӗ ӗнтӗ. Ҫавӑнпа та ҫавна пула нумай сӑмахсене пӗрлештерме май тиврӗ. Эп хӑш-пӗрисене кӑна каласа хӑваратӑп. Вӑл сӑмахран каюра, ҫӑмат, ҫӗршыв, унтан пуҫҫап, кӗлту, лайӑх марлан, чӗркуҫлен, хулпуҫҫи, чӗркуҫҫи, пӗрпеклӗх, танмарлӑх, танмарлан, тасамарлан, тасамарлӑх, тикӗсмарлан, тикӗсмарлӑх. Ҫакӑн пек сӑмахсене те пӗрлештерме пӗрлештерме Ну, пӗрле ҫырма. Пӗрле ҫырма ӗнтӗ. Галина Васильевна, вот пӗр япала каласа хӑвармарӑр эсир пуҫламӑшӗнче. Эп вӗт сирӗн темӑра орфографинче тӗппипе пӗлсе каякан ҫын мар тейӗпӗр. Куракансем те тен ҫавах. Ҫавӑнпа кӑштах ҫак ыйтӑвӗ хӑҫан пуҫланса кайни, хӑҫан ҫӗкленсе кайни пирки, хӑҫан тавлашӑвӗ пуҫланса кайнӑ. Ҫавӑн малтанхи вӑхӑтра ӗнтӗ, вот кӗскен, малтанхи вӑхӑтра шкулта вӗреннӗ чухне ҫак орфографире ӗнтӗ улшӑнусем кӗртсессӗн пире малтанах йывӑрах марччӗ, мӗншӗн тесессӗн пире ҫавӑн пек каланӑ. Кун пек ҫырсан та, ун пек ҫырсан та юрать тесе каланӑ, пӗрле ҫырсан та, уйрӑм ҫырсан та. Эпир, паллах, ачасене мӗнле? Эпир ачасене уйрӑм ҫыртарман, малтан пӗрле ҫыртарнӑ. Ҫавӑнпа та пирӗн ӗнтӗ вӗренӳре пысӑк проблемӑсем сиксе тухман. Вот пӗр ултӑ ҫул, ҫичӗ ҫул каялла вара ӗнтӗ сӑмахсене уйӑрса ҫырассине ӑна ӗнтӗ вӑйпа тутарма пуҫларӗҫ пире. Ҫавӑн хыҫҫӑн ӗнтӗ пирӗн проблемӑсем сиксе туха пуҫларӗҫ вӗренӳре. Вӑл, паллах, ялти ачасемшӗн ун пек проблемӑллӑ ыйту мар пуль-ха ӗнтӗ, но пирӗн хула ачисемшӗн эпир те такама та вӗрентетпӗр. Эпир чӑваш ачисене анчах мар, хамӑр пек чӑвашсен ачисене анчах мар, унта вырӑссем те лараҫҫӗ, унта лараҫҫӗ тутарӗсем те лараҫҫӗ, лараҫҫӗ азербайджанӗсем те лараҫҫӗ, грузинӗсем те лараҫҫӗ. Ҫавах та вӗсемшӗн ведь чӑваш чӗлхи ют чӗлхе. Вот ҫак лару-тӑрура ӗнтӗ пирӗн йывӑрлӑхӗсем сиксе туха пуҫларӗ. Сӑмахран. Хулара вӗрентекенсен чи малтанах. Хулара. Эпӗ ӗнтӗ кӗнекесене анализ туса пӑхрӑм та, чӑнах та ялти ачасем валли хатӗрленӗ учебниксенче унта ударени палли лартса паман. А эпир ӗнтӗ кӗҫӗн классенче ачасем сӑмахсене тӗрӗс калаччӑр тесе пӗрремӗш класран пуҫласа тӑваттӑмӗш класчен эпир ударени палли лартса панӑ. Ҫавна пула халь сӑмахсене пайласа янине пула ӗнтӗ пирӗн хӑш-пӗр сӑмахсем икӗ ударениллӗ пулса карӗҫ те, ачасем вара халь сӑмахсене тӗрӗс мар калама пуҫларӗҫ. Сӑмахран. Вот сӑмахран, кунта пӗр ударениллине кӑна калатӑп-ха. Вот кун ячӗсем. Малтан эпир Тунтикун, ытларикун, юнкун. Пӗрле ҫыратпӑрччӗ. Пӗрле ҫырнӑ, ҫавӑнпа та ударени ӳкнӗ хыҫалти сыпӑк ҫине. Халӗ ҫав кун ячӗсене пайласа янӑ хыҫҫӑн ударени ӑҫта ӳкет? Ударени ӳкет, сӑмахран, тунтикун ти ҫине ӳкет. Ача курать те вӑл мӗнле вулать. Тунти кун, ытлари кун. Ӑна вӑл ҫак кун ячӗсене пӗр сӑмах пек вуламасть. Вот вӑл пирӗн пӗр проблема. Тепӗр проблеми ӗнтӗ вӑл пирӗн ҫак сӑмахсене пайласанӑ пирки ӗнтӗ ачасем тӗрӗс мар куҫарма пуҫларӗҫ. Вӑл сӑмахран ҫут ҫанталӑка илсессӗнех ҫут ҫанталӑка природа илсе куҫараҫҫӗ. Ҫут уйрӑмӑн, ҫанталӑк уйрӑмӑн. Ҫанталӑкне кураҫҫӗ те вӗсем природа ун пек тӗслӗхсем нумай. Паллах, пирӗн пек чӑвашсен ачисем мар, но ҫак ытти наци... Природа мар-ха, погода пуль-ха анда Природа мар, погода тесе куҫараҫҫӗ. Вот, Ясная погода куҫать вӗт-ха, хай ҫут ҫанталӑк. Погода тесе куҫараҫҫӗ. Ун пек тӗслӗхсем ӗнтӗ нумай. Эпир тӗслӗхӗсене илсе кӑтартрӑмӑр, сӑмахсен списокне турӑмӑр. Чӑнах та пирӗн ачасене кун пек йывӑр тесе, мӗншӗн тесен сӑмахӗсене пайласа янӑ май ҫак сӑмахсен пӗлтерӗшӗ урӑхланать. Ачасем урӑхла ӑнланма пуҫлаҫҫӗ. Пирӗн мӗнле вырӑс ҫак ӗнтӗ хула шкулӗнче хула шкулӗнче вӗренекен ачасем вӗсем мӗнле пӑхаҫҫӗ? Вӗсем пӗтӗм предложенине ярса илсе пӑхмаҫҫӗ витя куҫпа. Вӗсем сӑмах кашни сӑмаха пӑхса пыраҫҫӗ. Кашни сӑмаха пӑхса пыраҫҫӗ те ҫав пӗр ӑнлава пӗлтерекен сӑмах икӗ сӑмахран тӑнине тепӗр чухне вӗсем мӗнле каламалла, ҫавна куҫпа ярса та илме пултараймаҫҫӗ. Ҫав шутрах тӗрӗссипе каласан ҫӗршыв сӑмаха пӗр вӑхӑтра дефиспа ҫырни. Ҫапла ведь? Ҫӗршыв. Ҫӗршывӗ вӑл Родина пӗлтерӗшпе пӗрле пирӗншӗн. Ҫӗршыв ҫырсассӑн земля вода. Вӑл йӗри-тавралӑх тенине кӑна пӗлтерекен япала. А нихӑш халӑх та мӗншӗн вот юрать пирӗн акӑ ҫамрӑк чӗлхе те пӗр тесен те ҫамрӑк чӗлхесем. Мӗншӗн акӑ нимӗҫсем калӑпӑр Фатерланд. Пӗрлех ҫыраҫҫӗ вӗт. Фатер, атте, ленд, ҫӗршыв, ахае, ҫӗр. Акӑлчансем те ҫавӑн пекех. Вӗсем хутлӑ сӑмахсене пӗрле ҫырасчӗ. А эпир мӗншӗн хутлӑ сӑмахсене халь ҫавӑн пек ҫӑмӑл пултӑр тесе эп ӑнлантӑр ахае туса хунӑ ӑна. Вӗренме, ҫырма ҫӑмӑл пултӑр тесе. Идея ҫавӑн пек пулнӑ теҫҫӗ ҫапла ведь малтан? Вот орфографи словарӗ ҫине пӑхсассӑн унта пур ҫавӑн пек ҫырни. Сӑмах майлашӑвӗсене уйрӑм ҫырмалла тесе ҫырнӑ. Анчах та илсе пӑхсассӑн ҫав пайланӑ сӑмахсенчен пурте сӑмах майлашӑвӗ пулмаҫҫӗ. Сӑмахсем пӗр-пӗринпе ҫыхӑнӑва кӗреймеҫҫӗ те ӑҫтан сӑмах майлашӑвӗ пулма пултарччӑр? Олег Иванович, тата кӑштах эсир те вӗрентӳ ӗҫӗпе ҫыхӑннӑ аслӑ шкулта вӗрентекен ҫын. Ҫавӑнпа хушса курӑр-ха тархасшӑн. Тата Галина Васильевна Каран калӗ тата. Кӑҫал манӑн саккӑрмӗш класс учебникне тепӗр хутчен пӑхса тухса, тепӗр хутчен редакцилесе ҫӗнӗрен кӑлармалла пулчӗ те словаре, словаре тепӗр хут пӑхса тухмалла пулчӗ манӑн та. Ҫавӑнта каллех ҫӗнӗ куҫпа пӑхрӑм та ӗнтӗ. Сӑмахсене ҫын пек уйрӑм е иккӗлле ҫырма тивнине пула иккӗлле е тӗрӗс мар ӑнланмалла предложенисем, сӑмах майлашӑвӗсем сике-сике тухнипе питӗ ҫын пек ӗнтӗ тӗлӗнтӗм, питӗ тӗлӗнтӗм. Сӑмахран, ӑш пилле. Чӑваш халӑхӗ ӑш пиллӗ халӑх текен предложение пур, да? Куна халь, уна халь уйрӑм ҫырнӑ ӗнтӗ, уйрӑм ҫырмалла тесе ӗнтӗ. Вот куна халь ача мӗнле куҫармалла кунта? Ӑш уйрӑм. Ӑшӑ ӗнтӗ кайран пилле. Вот мӗнле пӗлтерӗш вӑл? Тӗрӗссипе илес пулсассӑн кашни чӗлхерех чӑн авалхи сӑмах тымарӗ унта 2000 уна ытлашши ҫуккӑ тӑнӑ. Кашни чӗлхерех. Ҫак 2000 тымарлӑ ҫине кайран унта ытти пӗлтерӗшлӗ ытти хутсем те ытти тымарсем ҫыпӑҫса ҫыпӑҫса ҫӗнӗрен ҫӗнӗрен сӑмахсем пулса каяҫҫӗ. Пирӗн чӗлхе пуянланса пырать. Сӑмах йышӗ пуянланса пуянланса хӑпарса пырать ҫапла-и? Енчен те ҫак сӑмахсене уйрӑм ҫырма хистепӗр пулсассӑн пирӗн чи малтан сӑмах йышӗ аталанасси чарӑнса ларать, пирӗн чӗлхе аталанӑвӗ чарӑнса ларать. Сӑмахран, так, сӑмахран калап ӗнтӗ. Вот пирӗн халь терминологи ҫуккӑ. Ятарласа хӑй вӑхӑтӗнче истори учебникне географи учебникне чӑвашла куҫартӑмӑр. Ачасене чӑвашла вӗрентес-ха тесе. Терминсемне шырама пуҫларӑмӑр та ҫакӑнта историксем тата географи, географи учительсем те ҫуккӑ иккен. Вара асапланса, асапланса ҫын пек пӗр ҫул вӗретлӗпӗр эпир, ик ҫул вӗретлӗпӗр-и? Вара учительсем хӑйсем каларӗҫ, пире ку кирлӗ мар. Апла пулсассӑн пирӗн терминсем ҫуккӑ. Пирӗн ҫӗнӗ терминсем тумалли ӗҫе, ҫӗнӗ сӑмахсем ҫуралассин ҫак сӑмахсене уйрӑмлатса, урӑхлатса е вакласа ҫырма хушни пире чарса тӑрать. Унтан мала калап ӗнтӗ. Эпир халь тӑван чӑваш чӗлхипе вӗрентепӗр пӗрремӗш, тӑваттӑмӗш классем хушшинче кӑна наука никӗсне вӗрентетпӗр. Наука тесен те. Ну, унта та ӗнтӗ халь пӗрремӗш хушӑнакан, иккӗмӗш хушӑнакан математика ҫакнашкал терминсем каламалла ӗнтӗ. А малалла? Малалла пирӗн ҫуккӑ. Наука чӗлхи пирӗн ҫуккӑ. Ҫав вӑхӑтрах илепӗр так тутарсене илепӗр. Тутарсем вӑтам пӗлӳ илеҫҫӗ тӑван тутар чӗлхипе. Пушкӑртсем ҫавӑн пек хӑйсен тӑван чӗлхепе илеҫҫӗ. Даже якут халӑхӗ пӗрремӗш, ҫиччӗмӗш классенче наука никӗсне хӑйсен тӑван чӗлхипе вӗренет. Чеченсем те ҫавӑн пекех пуҫланӑ вӗсем чан ҫапаҫҫӗ пӗр виҫ-тӑватӑ ҫул каялла хӑрушла вӗсем ҫакӑн пек комиссисем, патшалӑх ячӗпе шаккаса тӑрса халь таврӑнаҫ. Эпир ҫук. Пӗрремӗш, тӑваттӑмӗш класс. А ҫӳлти пуҫлӑхсем мухтанаҫҫӗ, Олег Иванович, а пирӗн ача садӗнченех вырӑсла пуҫланать-ха. Шкула, шкула кайичченех. Эп тата ҫакна каласшӑн. Ача санчен мар, ялта хуши чӑвашла мар, вырӑсла калаҫма пуҫларӑмӑр. Ачи-пӑчи тулан ҫинче блядь, мӗнре чӑвашла калаҫать, а ача садне каять, унта вырӑсла ҫырнӑ. Аистенок, сказка. Ҫавнашкал ӗнтӗ вӑл пирӗн хамӑра хамӑр мӗскӗнленни пулать пулмалла. А пӗтӗмӗшле илсен калап, ҫавнашкал вот хӑй калапӑр так, сӑмахсене пӗрле ҫырма пулать, уйрӑм ҫырма пулать. Енчен те пӗрле ҫырма пулать тата уйрӑм ҫырма пулать тепӗр пулсассӑн ма пирӗн шӑпах сӑмахсене уйрӑм ҫырмалли ҫине тӑрӑнмалла пирӗн. Тӑрӑнас пулать пирӗн пӗрле ҫырмалли ҫине тӑрӑнас пулать. Пирӗн тӑрӑнас пулать малашне пирӗн тӑван чӗлхе аталанса пытӑр тесе тӑрӑнмалла пирӗн. Ку тӗрӗссипе каласан хӑрушла чарса тӑракан япала ҫак пулӑм. 20 ҫул эпир чӗлхе вӗт-ха вӑл аталанса пымалли япала, вӑл чӗрӗ япала. Вӑл кашни кун мӗн те пулин хушса пырать тейӗпӗр. Вот ҫак терминологи пирки калатӑр-ха шӑпах. Эпир миҫемӗш халь ҫулсенче хамӑра хамӑр туйма пултаратпӑр. Ҫав ӗмӗр, иртнӗ ӗмӗр пуҫламӑшӗнчи пекех пӗр эп ӑнланнӑ ун чухнех терминсем пирки калаҫма пуҫланӑ. Ун чухне 30-мӗш ҫулсенче пулнӑ пирӗн терминсем. Эп астӑвап, манӑн асанне пурччӗ, асанне. Ҫав калатчӗ, ешӗл сенкер тетчӗ. Ешӗл сенкер. Вот мӗн япала пулнӑ ҫак термин пулнӑ вӑл. Апла пулсан эпӗ халь пӑхрӑм та вӑл 70-мӗш ҫулсенче пулнӑ вӑл. 70-мӗш ҫулсем так. Унта вӑл манӑн вӑл 70-сенче пулмалла пулнӑ пулмалла. Апла вӑл вӑл вот ҫак 30-мӗш ҫулсенче вӗреннӗ вӑл ҫакӑнта. Вӑл медный купорос тӗрӗссипе. Вот ҫак пулать вӑл, ҫак. Вӑл уна Тимуха Хветӗрӗнчен, ҫавӑн учебникӗнчен вӗренсе юлнӑскер вӑл. Вот ҫавна пирӗн ватӑ карчӑк. Айтӑр-ха ҫак вӗрентӳ темине халь пуҫланӑ май чи малтан орфографи темине кунта килнӗ учительсенчен те ыйтса пӗлер кӑштах. Кам хушса каласшӑн, кам хирӗҫлесшӗн сиртен? Тархасшӑн. Чи малтан хам пуҫлам-ха. Анатолий Абрамов, механика технологи техникум преподаватель, анчах та журналист пулнӑ май, чӗлхе факультетӗнче вӗреннӗ май калама сӑлтавсем пурте те шутлатӑп. Кунта эсир, Татьяна Витальевна, мӗнле пуҫларӑр? Чӗлхене ҫӑмӑллатас тесе. Тӗрӗссипе чӗлхене ҫӑмӑллатас тесе мар, чӗлхене пӗтерес тесе пуҫланӑ япала ку. Куна час сӑлтавласа паратӑп. Тӗрӗссипе ку ӗнтӗ вӑл СССР аркатас тесе пуҫланӑ япала. Мӗншӗн тесен кунта киличчен эпӗ Геннадий Емельянович паллӑ профессора калаҫрӑмӑр, Корнилова. Вӑл калать, то ли енчен те телевидение каяс пулсассӑн каласа пар-ха, ҫав Ельцин правительствинче 300 агент пулнӑ, вӗсем пӗтӗмӗшле ҫӗршыва пӗтерессипе ӗҫленӗ. Ҫав шутра эсӗр манса ан кайӑр, вӗсем вак халӑхсене пӗтӗмӗшле хирӗҫтерсе аркатас тӗллевпе те ӗҫленӗ-ҫке-ха ҫапла вӗт. А кунта эпир халӗ пысӑк республикӑсемпе Тутар, Пушкӑрт республикисемпе ун чухне Пушкӑрт тата Тутар республикисем уйрӑлатчӗҫ текен сӑмах пурччӗ, эсӗр ӑна лайӑх астӑватӑр явланасса. Ҫав вӑхӑтра ку вӑл ҫӑмӑллатма мар, ку вӑл тӗрӗссипе укҫа ӗҫлесе илмелли тата ҫав хӑй вӑхӑтӗнче Раҫҫейре 1600 НКО пурччӗ, халь ӑна телее пӗлтӗр пӗтерчӗҫ пулмалла. Пурне те мар паллах. Сорос фончӗ пурччӗ. Ҫавӑн пекех эпир чӑнах та мӑшӑрпа Галина Васильевнӑпа ҫӳрерӗмӗр те 189 ҫын пирӗн ал пуснӑ. Вӗсем ӗнтӗ республикӑри чи паллӑ ҫынсем, поэтсем, писательсем, культура деятелӗсем, паллӑ чӑваш халӑх учителӗсемпе тава тивӗҫлӗ учительсем. Ҫак ҫыру пӗлтерӗшне кӑштах каласа хӑвар-ха, мӗншӗн тесен уҫӑмлатса мӗн ҫинчен, кам патне ҫырнӑ? Ку ҫырӑва тӗрӗссипе республика пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсем пурнӑҫласа пыракан Михаил Васильевич Игнатьев патне, культура тата вӗрентӳ министрӗсем патне, ҫавӑн пекех орфографи комиссине халалланӑ тата вӗсем патне ҫитернӗ. Ҫавӑн пекех Хыпар хаҫат издательстви директор, тӗп редакторӗ Валерий Туркай час калать пуль-ха, эпир унта ӑна пичетлесшӗн. Мӗншӗн тесен ҫак унти ҫырура эпир мӗнле ушкӑнсене пӗрле ҫырмаллине пӗтӗмпех сӑлтавласа панӑ. Мӗншӗн ҫавӑн пек? Халӗ вара чӗлхе пӗтерни пирки. Вот хӑй вӑхӑтӗнче тӗрӗссипе ӗнтӗ ӑна пуҫласа яраканӗсем тата ҫак халӑха хирӗҫтерекенсем вот чи тӗлӗнмелли мӗн? Писательсем хирӗҫ, Унсӑр пуҫне театрта ӗҫлекенсем хирӗҫ. Кунта Валерий Николаевич калать, ну вӑлсем преступниксем, тет вӑл калать сӑмахран. Ыттисем хирӗҫ, сӑмахран, учительсем хирӗҫ, мӗншӗн тесен вӗсем алӑ пуснӑ. Ҫавӑн пекех ҫырура ӗҫлекенсем, калӑпӑр, поэтсем, писательсем тесе каларӑм сӑмахран, хирӗҫ кам майли пур. Пӗтӗмпе вот ватӑ ҫын ал пусмарӗҫ, ватӑ ҫын. Хушама тесе каламастӑп, анчах стаҫ каласа паратӑп. Пӗри вӑл арҫын учитель, тепри вӑл гуманитари институтӗнче ӗҫлекен писатель, драматург, тепри вӑл Чӑваш патшалӑх университетӗнче ӗҫлекен драматург, тепри вӑл каламастӑп та. Ҫемье тӑватӑ ҫын ал пусмарӗҫ пӗтӗмпе. Мана шел вӗсене. А халь малла... Апла пулсассӑн процент тӗрӗссипе каласан, обществӑра та ҫавӑн пекех. 1% транса тӗрӗссипе кам патне пынӑ 1% транса кӑларах тӑвансем. Пурте хирӗҫ. Ҫак мӗне, а мӗншӗн пуҫласа янӑ? Хӑй вӑхӑтӗнче икӗ ҫын пуҫтарӗҫ канче. Вӑл тӗрӗссипе хальхи вӑхӑтра Юрий Михайлович Виноградов пирӗн доцент пур тата шел пулин те йывӑр тӑпра ҫӑмӑл пултӑр Иван Андреев. А шухӑшне НКОсем тенӗ. Ӑна пирӗн чӑваш халӑх писателӗ Денис Гордеев калар. Куна ахальтен тунӑ япала мар ку. Вӑл халӑха пӗтермелли тата халӑха путлантармалли япала. Пачӑрах каланччӗ. Эпир чӑвашсем ҫеҫ тӗрӗк халӑхӗнчен чакса лартӑмӑр 400 000 таранччен. Икӗ ҫыру хушшинче эпир 11 ҫул хушшинче 400 000 чакрӑмӑр. Ҫав хушӑра тутарсем, кӳршӗ тутарсем ӳсрӗҫ 10 000 яхӑн. Пушкӑртсем пирки эсир хӑвӑрах пӗлетӗр, вӗсем 100 000 ытла ӳснӗ. Тен, хушса ҫырнӑ пуль, анчах та вӗсем ӳснӗ. Эпир ҫак орфографине пула пӗтрӗмӗр. Тепӗр сӑмах кӑна калап, вӑхӑчӗ сахал. Михаил Васильевич, каҫарӑпалли, Михаил Иванович Скворцов мӗн калать? Мӗнле вӗсем хӑйнӑ-ха тет. Вӑл та ӗнтӗ тӗрӗссипе филологи наукисен докторӗ. Шекспир сӑмахне, Шекспир чӗлхине акӑлчансем 500 ҫул тытса пыраҫҫӗ. Куҫармаҫҫӗ вӗсем, тем тӗрлӗ те ҫыраҫҫӗ, анчах та тытмаҫҫӗ. Эсир хӑвӑр каларӑр сӑмахран, нимӗҫсем тата ытти халӑхсем те никам та тӗкӗнмен орфографине. Ҫавӑнпа та тӗп тӗллевӗ чӗлхене пӗтерессипе пуҫланӑ акци ку. Ӑна тӗрӗссипе ӗнтӗ пысӑк органсен татса памалла тесе шутлатӑп. Ҫавна шанатӑп. Енчен те паян кунта Вера Кузьминична та ларать пулсассӑн, вӑл эпӗ ӑна яланах сӑмахӑн чӑваш халӑхӑн амӑшӗ вырӑнне хуратӑп. Эппин, питӗ тӗрӗс мар. Иван Яковлевич Яковлев тунӑ. Ҫеҫпӗл Мишшипе Константин Иванов ҫырнӑ чӗлхене тӗкӗнме юрамасть хӑш-пӗр ҫынсен. Пӗтӗм халӑха хирӗҫ тӑратмалла мар вӗсен. Вот ҫавна каласа парас килет ман. Вера Кузьминична ман та тӳрех сирӗн пата куҫас килетчӗ. Вот 90 ҫул ытла халь миҫере пыратӑр-ха? 92-ре? Кунта эп чӗлхе пирки тавлашма пултараймастӑп ӗнтӗ. Ҫук, чӗлхе пирки мар. Вот эсир ҫакӑн чухлӗ пурӑнса пурпӗрех вӗт пӗрре мар, тен, илтетӗр ҫакӑн пек калаҫӑва. Эсир Хусанкай, Петӗр Хусанкайӑн мӑшӑрӗ пулма Хусанкай пулнӑ пулсан, паллах, тавлашасчӗ. Эп, паллах, тавлашма пултараймас. Таса пулмалла ӗнтӗ вӑл. Эпир академи театрӗнче ҫавна ҫавӑн пек пултӑр тесе тӑрӑшатпӑр. Залра чӑвашсем ытларах пулччӑр тетпӗр. Ҫавӑнпа пирӗн чӑваш спектакльсене халӑх юратать, халӑх ҫӳрет пирӗн пата. Яла тухсан ҫуллахи вӑхӑтра ялсенче те питӗ лайӑх йышӑнаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та эпир чӑваш чӗлхи пурӑнтӑр тетпӗр, аталантӑр тетпӗр. Ун пирки сӑмах пымасть ӗнтӗ. Ну, паллах ӗнтӗ, халь залра пирӗн вырӑссем те лараҫҫӗ, наушниксемпе итлеҫҫӗ. Анчах та чӑвашсем ларни тата питӗ лайӑх пулнӑ пулчӗ. Ӗлӗк пирӗн театра кӗме май ҫукчӗ. Халӑх ҫав тери нумай ҫӳретчӗ. Халь, паллах, ҫав йыш чакса пырать. Чакса пырать. Вӑл пирӗншӗн ҫав тери кӳренмелле. Спектакльсем пирӗн лайӑх, япӑх мар. Ҫавӑнпа та халӑха чӑвашла ан манччӑр тесе вӗрентекеншӗн эпир вӑл. Эпир тӑрӑшатпӑр. А чӑваш чӗлхи мӗнле хитре вӑл. Хусанкай сӑввисемпе каласан тарӑн шыва антӑм ӑшӑк тесе. Мерчен сапакӗсем ӑсӑп тесе. Мерчен сапакӗсем пулмарӗ, юхан юшкӑнчӑксем пулайрӗҫ. Эп пурнӑҫ пурӑнма ансат тесе, ыр ҫын шутне кӗме часах тесе. Ыр ҫын ятне илтни пулмарӗ, нушам хыҫран пӗр шит юлмарӗ. Ну, мӗнле хитре чӗлхе! Тавтапуҫ. Тата хушса каламалли пур-и? Айтӑр, апла пулсассӑн, вот сӑмах ӑсти кайран таврӑнатпӑр Вера Кузьминична татах калаҫӑпӑр. сӑмах ӑстисем, тен, йӗркеллӗ чуна ҫатӑрласа илекен сӑмахсемпе пьесӑсем ҫырманран та сахал халӑх ҫӳрет театра. Ун пекки те пулма пултарать вӗт. Атӑрха ҫыравҫӑсемпе, журналистсемпе калаҫса пӑхар. Тен, унта та вот кӑлтӑкӗсем, чӗлхе кӑлтӑкӗсем. Пирӗн кунта драматург та пур, Арсений Тарасов. Атӑрха малтан унран пуҫлар, кайран эсӗр. Тӗрӗссипе каласан, ҫак калаҫусем мана вӗсем хама йӑлӑхтарса ҫитере пуҫларӗҫ. Мӗншӗн? Тӑван Алта эпир ирттерчӗҫ ҫавра сӗтел, пӗрле ҫырасси пирки хирӗҫе пӗр ҫапӑҫа пӗр, а мӗн тӗллевпе хирӗҫе пӗр ҫав хирӗҫӳсен пӗр-пӗрне мӗнле каспӑт кӳрентерсе те пӗтеретпӗр. Мӗн сӑлтавпа, мӗн тӗллевпе сӑмахсене пӗрле ҫырасси, сӑмахсене уйрӑм ҫырасси. А мӗн тума сӑмахне шухӑшласа кӑларнӑ? Мӗн тума чӗлхи пулса кайнӑ? Ҫын пӗр-пӗринпе калаҫса пӗр-пӗрне ӑнлантӑр тенӗ. Темле информаци парас пулать. Ҫавӑнпа информаци парас тесен, калӑпӑр сӑмахран, сӑмахӗ халӑха ӑнланмалла пултӑр калӑпӑр. Ҫавӑнпа ҫак пӗтӗм калаҫӑва итлен те эп ӑнланса пӗтерейместӗп. Вот кам чӑн чӑваш чӗлхин наукин ҫынни калӑпӑр, кам ахаль чӗлхене чунтан юратаканскер кӑна, вот вӗсем хушшинчи уйрӑмлӑха туймастӑп. Вӗсен наука ҫынни пулсан калӑпӑр, вӑл тахҫанах кӑна ҫур сехет хушшинче ӑнлантарса памалла. Мӗншӗн ҫак сӑмахсене калӑпӑр пӗрле ҫырмалла, мӗншӗн ҫак сӑмахсене уйрӑм ҫырмалла. Чӗлхене килӗштерекен калӑпӑр сӑмахран, вӑл ӗнтӗ халӑх енчен мӗн тӑвать? Эпир ҫав сӑмаха каласа, ҫырса пӗр-пӗрне тӗрӗс информаци парар. Халь Крымпа Раҫҫей пӗрлешнӗ хыҫҫӑн чӑваш халӑх садӗнче кӑштах йӗплесе ҫавнашкал мӗнле каспат хамӑн шухӑша ҫырнӑччӗ. Тен, сан шухӑшна килсе вуламарӑм эп ҫакӑнтан? Ҫук, ҫук, ку мар. Крым ҫурутравӗ Раҫҫейпе пӗрлешрӗ калӑпӑр сӑмахран те. Халь Виноградовсем тата ун евӗрлӗ шухӑшлакан ҫынсем ҫырнӑ пулсан те вӑл Хыпар хаҫатра тухатчӗ вӑл. Крым ҫур утравӗ Раҫҫейпе пӗрлешрӗ. 37-мӗш ҫулта пулсан Тургая та Хыпар хаҫатӑн директорӗ, тӗп редакторӗ пулнӑшӑн персе пӑрахатчӗҫ. Виноградова, Виноградова та. Тата ҫакӑн пекех 101 текенни те пӑрахай пуҫа килчӗ. 101 уйрӑмӑн ҫырнать. Е унта калӑпӑр сӑмахран, ҫил вӗрмерӗ тек, тек, тек кӑна выртатчӗ ӗнтӗ. Вот ача шуласа пӗтернӗ унта. Хыпар хаҫатра вӑл калӑпӑр сӑмахран леш колонкӑсемпе анаҫ те унта тек, тек, тек. Вот ҫав енчен пӑхсан та калаҫу пулма пултараймасть, тавлашу пулма пултараймасть. Ҫавӑнпа ман шутпа тӗрӗссипе каласан, кун пирки калӑпӑр сӑмахран, пӗрре лармалла та пӗрле пӗр сӑмах тӑвас пулать. Чӗлхе мӗнле сӑмах ҫӑкӑра эпир ҫӑкӑр тепри унта калӑпӑр пачах урӑхла калама пултаратпӑр калӑпӑр сӑмахран. Эпир ӑна йышӑннӑ. Ҫавӑнпа ҫак правило текенни те вӑл вӑл йышӑнса тунӑ мӗнле калас пулать, вот ҫул ҫинче машинӑсем аккусем сулахай енӗпе, ага кунта кӑсене ҫул парса ирттерсе мала, ҫавӑн пек калаҫса татӑлмалли мӗн кӑна ҫул. Кунта нимле наука, нимле, калӑпӑр сӑмахран, ытти ҫав тери леш темскерле тарӑн пӗлӳллӗ унта темтепӗр ату яккусемпе тепӗр чухне тавлашап та вӗсем наук, эсир наукӑна пӗлместӗр тесе вӗсем мана айӑплаҫ унта калӑпӑр сӑмахран. А, чӗлхе комиссийӗн председателӗ. Ун пек япала пулма пултарас. Пасарти пек, давай, арбуз ҫак хак, ку ҫак хак. Сӑмахсене ҫав категорие ҫам пек ҫырас пулать, кӑна ҫам пек ҫырас пулать. Ҫам пек пайланса каймалла, мӗнле калас пулать-ха? Ҫав пӑнчине лартмалли унта нимле калаҫу, нимле правительство шайӗнче те калӑпӑр, нимле наука институчӗсен шайӗнче те нимле ҫакӑнта та калӑпӑр сӑмахран халӑх хушшине халӑхра пӑтратма та. Эп ҫак калаҫусене хӑш ҫинчен ырлатӑп? Вӑл пире хамӑр хушӑри ҫак калаҫусене пӗртен-пӗр эп унта хам валли мӗнле калас пулать, темле хӑйне евӗр май мел курап. Ҫак эпир паян калаҫатпӑр, ыран килеҫҫӗ кунта урӑххисем тата урӑхла калаҫаҫҫӗ. А шӑпӑрт пулсассӑн никама та мӗн халӑх, халӑх ҫак калаҫусем халӑхра ҫак чӗлхе пирки хамӑр паян мӗн шайра чӑвашла мӗнле калаҫатпӑр калӑпӑр. Чӑвашла калаҫас тесен. Мӗн тумалла калӑпӑр унта калӑпӑр сӑмахри ҫав япаласем пирки кӑштах калаҫу хускатма пултарсан кӑна эп ҫак калаҫусене, ҫак тавлашусене ырлатӑп. А тӗрӗссипе каласан калӑпӑр, вот Хыпар Валерий Туркай килчӗ Хыпара, я ӑна хам пуҫлӑх пек пуҫлӑх пулнӑшӑн мухтаса каламастӑп. Хыпара килчӗ, ҫавнашкал кӑна ҫам пек ҫырапӑр, кӑна ҫам пек ҫырапӑр, кӑна ҫам пек ҫырапӑр. Халӑх тӳрех вулакан пирне асӑрхарӗ, тӳрех калаҫҫӗ калӑпӑр, чӗлхе улшӑнчӗ теҫҫӗ. Эпир пӗр-пӗрне ӑнланар, эпир пӗр-пӗрне вуласа та, каласа та, юрласа та, ташласа та сцена ҫинчен те ӑнланма пултарать. Ҫавӑншӑн ӗҫлес пулать. Хавал пулсан халӑх пулать, халӑх пулсан ҫӗршыв пулать. Ҫапла пултӑр.